Appíng takam Mising ram kumpas pon silo, bidi Mising ram bí, ngo gídak silo ngo Jun Gayong Tiniali pé, so ngokké mobile sé, émpé mane oila ngokké mane, temper glass dé bella, ngo ukum sokko gílendakbo, so ngo lígéko silo, língnam dém nolu léngkanyé, silo kolo ngo so nolum, ngo okkom léngkanyé léngkanpa, so ngoluk dolu silo, silo ngoluk ukum. Lé, édé sin. Édé sin. Arang arang léngkan gíyé ma, arang. Pango, gílendakbo ngo sé mobile so temper glass dém nikol. Ali sé ngolukké, ngoluk Jun Kareng gínan ali sé émpila dung. So mane kapilana, ali mane modungku, molangkula mane, so bukatla ildung. Bukatla lambasam gílamala, so pango train ali olok gíyé. Olok gíyé, gísadung, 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 aso asokké. Kato, atté bilen dung anupé, podong ola dola. Kato ka kaponé asidé, silo. First time pé bilen dupé asidé. Sé ngolukké abu sok aminé Nahor Abung. Sé Nahor dolong. Sé actually rail aliyé. So ngo kaipké lambélé, anupé lambé mol dola. So ngo train ali sok gísadakbo. Dolo sé Nahor Abung, kiba sok train dolo sé, émpé tala sok émpé kada katoka. Kapoda émpé. Ngoluk dolu dé train ali ruyé. Katoka tolopin asé bisada. Édín dolong ikpa konal dolong ko dung kangkano ko bonaitung kato. তাতে কিবা বনাই আছে। Ngo finally train ali so píladung. So, train ali so gíla gídakbo Tiniali pé. So, Tiniali so, Tiniali do okkom kawe, nul kawe ya. So, kala dolangka. So, finally, actually mobile sé temper glass dé bella, ngo padam lékokulo gídak. Ngolu ikka lamba laipé bukala dola. So, train ali so gíponna gídak. So, ngok logot do, bílé ngok donain gídak, bílé train ali sok, odok finally ngolu amul pasa sopé gílenna gídakbo, ngolu píyé besi dur nohoi. Odok train ali sok ngolu narelain gídak. Odok sé sorkari rukko indung, kato. Bus sok gom sine gílada, odok silo video sé okol Jun Kayengore hobo. Jun Kayeng dé, Jun Kayeng do ki keneka hoi ase nolu ngo léngkanpé. Siloké video sém baru dolu sok jaggam ba émpé keji kerona ja kírísém nolu kabakla mapung idupé kato. Aipé geom geom ma. Silokolo ngo so podong omang. Podong api airo dung takam donin kadung. Kato kakap geom geom dak bodi. Kato ko léngkan dung sariphale. So, ajo goromai sadung. Alagarai galon gomna sport tina. Ajo olop olop gorom uthise, aru kom. Ajo ko ngolu gain matu, pila ajo ko gorom uthi ase, mask pindi ase, সেইকাৰণে অলপ গৰম লাগি আছে, অলপ ওলাই দিছো। আমাৰ train station, Jun Kayengৰ train station এইটো। Ngolu supak Jun Kayeng train station gípíla dubo, train station ngolu auto station olop gíyé, aru main station olop gíyé, gíla rokké, odok drisyo dekham rokké sé. Lockdown sé ki baru open kama, train station sé. Tram léngkanpé, sestapé, nolum kala dupé. Train station. চাওক ইয়াৰ দৃশ্য। Toka, geom geom hai. Finally, ngo Jun Kareng pílen takbo. Jun Kareng pílen tak finally. So, কিছুমানে mask পিন্ধিছে, কিছুমানে পিন্ধা নাই। Ngo finally Tiniali sé dakbo, Jun Kareng Tiniali sé. Sé katoka. 11ta kora khuli dungai dun. Ekdom ajjoko ngolukké social distance manila solilung baru, finally. So, ngolu supak CSP lok gapoi, CSP কেইটামান পইচা ওলাই লওঁ। এয়া মোৰ ATM কাৰ্ডটো, ইয়াৰ পৰা পইচা ওলাম বুলি আহিলোঁ। Besi komang, ajjoko lalen pam na. So, lubige ma ajjoko lalen dakbo. So, lalen pam na. Ngo sém lalen takbo, sém lalen gela ngo temper glass lege mobile sokkom. So, kala dutoka. Ngo temper glass dém kapé lege di kala dutoka. Kaistalo appíng lakko kapol. কিছুমান দোকানবিলাক এনেকৈ লকডাউন মাহৰ বাহিৰৰ দৃশ্য। কিছুমান এতিয়া বন্ধ হ'ব, চাব পাৰা আৰু পুৰা ভিতৰত গুচি গৈছে। তো মোৰ মোবাইলটো বনাই আছে। Actually ngo ngok mobile dé temper glass dé betdak kapé ngo so dukan so, jun kang kiba so ngo bonai mola dung. So édé ngok mobile dém pura bonai ase, odokké silo baire sé tera sola dung. So odokké ngo bank nopé gabo, bank nopé gela supak mobile dém ngo bonai mola dung, temper glass dém mola, odokké ngo ajon dung mobile ké sé video sém bonai dung, odokké dumu simi sabiyé, ajoko, তো নামবোৰ অলপ কাটিব লাগিব নেকি দাড়িও। তো pé kabegiyépé silo কি কি কৰিব, nolu মই নিশ্চয় দেখাম, noluk অলপ সময় léngkanyé. Finally ngok mobile dé mosu tokubo kato kapu kangku. তো পুৰা ngok temper glass এনেকা হৈ গ'ল, ইমান ধুনীয়া হৈ গ'ল চাওক। Ngok mobile sé betdak toka bira gabo, tatpo dasar takai, hémpila, no video dém kato ito, hémpila finally ngok mobile sé kangkano ngangku kato. After kola bye. আৰু এদে bye, এদে আছে। এইটো লৈছোঁ। এনে 20 টকা নে ক? 20 টকা। ইয়াৰ কিবা লৈছোঁ। ইয়াত বাইদেউৰ দোকানৰ পৰা। Wow, এয়া। কাৰণে সেনেকে বন্ধ হৈ আছে। চাওক কেনেকা লাগিছে ন? Aidakkom aimangkom comment boxত জনাব। এই পুলিচ আহিলে আহক। এই লগত পুলিচ আহিলে। Ngo Jungkrang so, dumut samut baru ngo songai duda, songai sabda, so ngo dumut samnam sa, kompak dak kurim. Ngo dumut sabtobo sampigang katoka. Nolu ngom kapai kadi nolu comment box ot jonaba silo ngok looks kapai kadi. Odokké lockdown émna ngo lomdanna sabto, odokké lomdanna ngok sé looks change kang, odokké dé pas baire sé ngok gílenong kumar apa ngok gíada dudak do. Pura mane dukan tu sé khuli dungai. Ké baire lok kato kono bak bondan narung kato lockdown. Sob lock hoi gol sa. Ngo donam tínam ko rong ko pom tai lage mabo sob ko sob bondan nata. Ngo actually dumu sabla dunam nolu léngkan atoma. So, aipé emergency kangai, hémpila line pati pa dungai, lockdown so ki dumu samnin kamala. So, ekdom ngo sab suma line pati pa to, hémpila video sém bonai la atoma. Odokké silokké ngok sé look sé kapai kadi, nolu comment box ot jonabo kato. Hémpan sabtona silo ngok dumut sém. So, ngom kapai kadi comment box ot jonabo. Odokké aipé nolu, aipé dulang corona nga supak solila dung appíng ké hémpai kinna dung. So, ukum dokké gílen gang mirako mask sém gégela gílangka. So, sokki oktai bojar ngolukké Gurba bojar sé. Deka sémpé dung, gubor tai meligam na ta katoka. So, oktai bojar ga hémpila sém hémpila bondola mata hémpila kulimang. Katoka, sob pale gubor tai meligam na mata. Goru tai. Actually, ngokké dumu sém sabto, reason dé point kamangai, so, agot dok kono dumu dém andap sabli lungai. So, ngo kinso rak dok ko pai dumu dém ngo andap sabto ngai first dina. So, তাৰ কাৰণে মই চুলিটো চুটি কৰিলোঁ। So, asin tai paisil ma kodung ngo, odokké actually ngo reason dok point kamangai. So, ngai agot dok ko mala dung ampai dumu sém sabpam na. So, aru pasi sabpa to asin tai pai ma kodung. So, silokké din so ngokké reason tulang au. ইয়াৰ লগোৱা tulang ki bola ahilu, nolum léngkane dung, nolu katoka. Odokké ekdom abo ngok Jungkrang train station tala ase, platform tala ase. Odokké nolum adung padung. So, ngokké just ngo mon gol, suti pa sabton na dumut sém, ade pa katidu. Aru আজি বহুত ভাল লাগিলে, nolum ngo sémpé share adung. So, dumut samnam sém. So, ngokké sin aipé asin sém apu, noluk kolopé ngo bonai gela. So, kumba gela gela ko, odokké gekula. Odokké silokké video sém sokolong ma, bom na ma dubo, odokké lakon video pa ríksolang ko.